Pnawn da, croeso I Sesiwn Ffitrwydd arall. Sut mae pawb yn teimlo heddiw? Da chi'n barod amdani gobeithio? Reit, da ni'n dechrau yn gweithio'r gwddw chydig bach. Mae'r gwddw'n gallu mynd chydig bach yn stiff ar y degau dydy. Felly mae'n bwysig cael rhyw stretch bach. Da ni'n dechrau mynd I fyny. Sbio fyny teg at yr awyr neu'r to. A wedyn lawr again teg at y brest. Fyny. Ac I lawr am y trola. Teimlo'r cefn y gwddw yma. Da iawn chi. Reit, symudiad nesaf. Da ni'n weithio gaddyrna yma. Un ochr a wedyn y llall. Os liciwch chi, chi jyst gafal efo un law a wedyn teimlo. Law yn mynd I un cyfeiriad, a wedyn y llall, a wedyn newid ochr. Jyst gwneud cylchoedd. Os ydych chi eisiau mynd â hynna chydig bach yn bellach, os oes rhywbeth o'ch cwmpas, pel tennis sydd yma gen I, gafal, a troi. Jyst I adio chydig bach o densiwn. Dwi'n defnyddio chydig bach o'r cyhyra yma ar wylod y fraich hefyd, a wedyn newid ochr. A newid ochr. Nesa, da ni'n mynd I gael rhyw stretch fach unwaith eto. Da ni am weithio o flaen y corff, a wedyn mae'r ddwy fraich yn mynd I weithio I un ochr. A wedyn nôl i'r canol, cyn ymlacio, a wedyn mynd i'r cyfeiriad arall. Does dim angen brysio'r symudiad yma o gwbl, mae o'n canolbwyntio ar y bol, ar y breichiau, ffwrdd â ni. Ddwy fraich, a wedyn da ni'n troi y corff. Di'n hoesa fi ddim yn symud o gwbl. Nôl i'r canol, seibiant fach, a wedyn eto. Felly byddwch chi'n teimlo un ochr yn fwy stiff na'r llall. Mae hynna'n ddigon naturiol. Pidwch o poeni gormod. Un ochr. Da iawn chi, ysgwydd popeth allan. Ysgwydda'n teimlo hwnna'n bendant. Nesa'r coesa. Felly un goes a wedyn y llall. Os mae'n bosib, da ni am sythu. Mae'n iawn cadw I manna. Os allwch chi wneud y symudiad lleia bosib. Fyny ag I lawr. A wedyn nôl I lawr. Gret. Nwch chi sylwi bod fi'n eistedd ar holl ffordd nôl ar y gadar yn fama. Mae'n gwneud y symudiad chydig haws. Felly, sythu'r chwith. Cadwch y manna os liciwch chi. Os mae'n bosib, symud fyny a lawr. Just symudiad bach. Ond mae'n creu tensiwn ar y cyhyra yn y goes. A lawr. Da iawn chi. Seibiant bach. Sym eisiau dim poen yn y cefn na ddim byd. Gnewch yn siŵr bod y dwylo yn cadw'r cydbwysedd. Ochr dde. Fyny ag I lawr. Dwi'n gweld y cyhyr yma ar flaen y goes yn gweithio. Nôl I lawr. Da chi. A'r symudiad ola, da ni'n weithio ar draws y corff, un cyfeiriad, nôl i'r canol, a wedyn y llall. Da chi'n mynd gorfod cyffwrdd y droed o gwbl, da chi'n mond yn mynd I lle bynnag sydd yn gyffyrddus I chi. Off a ni. Nôl i'r canol. Nôl i'r canol. Da iawn chi, da ni bron iawn yna. Cofiwch, os da chi'n cyrraedd y ben glin, gret. Ond bod yna rhyw fath o symudiad, dwi'n hollol hapus efo hynna. Felly just touch bach. Wrth gwrs mae hyn yn troi y corff, gweithio'r cyhyra ma'n ystymog. Dwi'n sôn amdanyn nhw drwy'r amser dydw, ond maen nhw yn bwysig. Da iawn chi bawb.
sesiwn arall wedi chwblhau. Di gweithio'n galed iawn heddiw, di gweithio, wel, bron iawn bob rhan o'r corff. Felly da iawn chi, seibiant bach rwan, cerwch chi ymlacio, welwch chi wythnos nesaf.